Montaż zaworów napełniających bocznych firmy Jano. Aby poprawnie zamontować zawór, należy zamknąć dopływ wody do zbiornika WC. Zdjąć pokrywę, następnie spuścić wodę znajdującą się w zbiorniku WC i pozbyć się zalegających zanieczyszczeń powstałych w zbiorniku, np. osad, kamień. Kolejno rozłączyć i zdemontować stary zawór. W ofercie znajdują się zawory w dwóch rozmiarach. 1/2 cala i 3/8 cala. Końcówki zaworów wykonane są z tworzywa sztucznego, chromu oraz mosiądzu. Jeśli posiadamy zawór z prawidłową końcówką, przechodzimy do montażu. Zawór mocujemy na boku zbiornika WC. Nakrętkę z podkładką plastikową w kolorze białym odkręcamy i mocujemy na zewnątrz zbiornika. Jeśli zawór napełniający posiada dwie końcówki, wybieramy właściwą, 1/2 cala lub 3/8 cala. Aby wymienić końcówkę, należy wszystkie uszczelki i nakrętki dosunąć do końca, tak aby były widoczne wypustki, które dopasowujemy rozmiarem do wycięcia na zaworze. Mniejsza do mniejszego wycięcia, większa do większego wycięcia. Regulujemy poziom wody poprzez kręcenie przy użyciu śrubokręta śruby regulującej. Gdy kręcimy w prawo, pływak porusza się do góry, zwiększa się objętość wody. W lewo pływak porusza się w dół, zmniejsza się objętość wody. Uwaga! Poziom wody nie może być wyższy niż przelew w zaworze spustowym oraz wyższy niż otwory technologiczne w zbiorniku. Zawór napełniający posiada filtr ograniczający ciśnienie wody. Można go czyścić z osadów bądź kamienia pod bieżącą wodą. Istnieje możliwość zainstalowania zabezpieczającej rurki przelewowej, którą mocujemy do zaworu napełniającego i spłukującego. Jej zadaniem jest transport wody do zaworu spustowego w momencie awarii systemu napełniającego. Zabezpieczająca rurka przelewowa pasuje do wszystkich zaworów firmy Jano. Czyszczenie instalacji. Uwaga! Dotyczy tylko nowych budynków lub instalacji nieużytkowanych. Należy spuścić niewielką ilość wody z rur przed podłączeniem zbiornika WC do instalacji tak, aby kamień bądź osad nie przedostały się do zbiornika WC.